Da·alni fishing competition-ni parking ian, gari parking. Dakgimin ian Asanang field. Dakgimin ia paksao donenga. Garide bang·jok, da·o chinga biapchi re·angna gita am·enga. Nina gita mo. Da·o mai rokom. Ia chiba donga aro garirang dongkuenga. Da·alde ian August 31 tarik. Iarangona kingkingan gari dona. Aro inchiba da·side napangachimkon. Ia da·ode napnaonjajok, iako donpengaijok. Aro chinga biapona sokbaengjok. Digidian ong·aigen. Da·o na·song nikangna gita man·aigenok. Fishing competition advertise. Binu Goiragre to Babadam Road, Galwang Chirangre, Galwang Chirangreo. Dakgimin guani somoide ian 9 baji AM-oni 2 baji PM-ona. Dakgimin entry chadok. Ia first prize 30,000, second 15,000, third-de ian 10, fourth-ona kingking donga, fourth-de bonga mo. Dakgimin consolation prize-de sak 20-na 2,500 ka·e donsoenga. Lucky draw. Kingsa 30, 5,000, 3,000, 2,000. Na·simang 5 tariko join ka·e guna gita man·gen mo. Babadamchi re·ange. Babadam Chirangreo. Da·o 1 baji ong·na am·engaha, da·osa re·baa chinga. Da·o dipate darangba man·gipa dongjaenga. Kg 1 gram 500-an. Pas. Kg 1 gram 500. First prize-de ian chitor ong·aigenok. Dakgimin ian Ian da·alni prize-rang ong·aigen. First, second, third. Da·o somoi bang·jajok. Chinga ianona re·baenga. Na·tok man·akode da·alde nikjaha. Chinga somoi ong·na gittusa re·bajokona. Dakgimin da·o somoi ong·na bang·jaengaha. Ia na·tok toe nina am·engana. Gram 900-rangsan. Da·o chitor toe nina ra·baenga da·o man·gipako. Chitor. Consolation-de anggende. Aramse consolation-de angino. Kg 150. 150. Consolation last-o bingbang·igenok. Consolation last ong·gnok ia. Consolation. Last consolation. Jingga. Nami consolation. Ticket number 69. Ya, ya. Hai, foto kang dah. Ticket number 134. Ia chi hai. Ticket number 22. Ticket number 596. Hai. Tang nangka. Hai, hai, chibak, chibak, Ticket number 223. Hai, hai. Edenbarini batchengjok. Ticket number. Hai, photo kangbo. Oi, chito. Dede. Store. Oh, ia apsan nen. Ticket number 612. Ticket number 469. Hai. Ticket number. Hai, hai, hai. Consolation-rangni gisepo last-ko on·atenga. 344. Third prize-na re·anga. Prize-ona re·baskana ne. Third prize-ona. Ya, double. Atcha biko mangsa manggni sing·atna gita sikenga, badia songnichim, mai mingachim, iako aganpaode mitelbegen. China mikkang, chingcha. Jengjalni ong·a. Jengjalni. Jengjalni mai bimang? Jengjalni third prize-ko man·angjok. 12,000-ko man·angjok. Jengjalni man·ahana. Ian trophy baksa bina on·atenga cash-ko. Hai, inchipak hai. Ian trophy baksa hai, jinman jakpadokatnamo. Second prize, Chitor. Ticket number 23. Ia, badia songnichim, mai mingachim, aro baita chang dakgipa second prize-rangko man·aha, iako aganpaode mitelbegen. Angade Tura Karsirot Wadarang ong·a. Anga dal·a maibarangkode man·rongja, indiba chongtonarangko man·aha. Angni gimin anga dingtangmancha organizer-rangko mitela, ia dako namgipa cholrangko on·ahani gimin mo, mitela. Miteljok. O, bimung aganangkujana, bimungko aganatpabona. Sengjrang Marak. Sengjrang Marakna. Turani. Tura Karsirotnina ne, Sengjrang Marak. Da·alni hero, Asanangni, Chibagrini. Acha, bini bimungko mai minga, aro badia songni, iako Rakki aganatbejok. Chibagar songni Rakseng. Aro, an jeki bes Chibagarni Rakseng Sangma first prize man·a. Aro juga ian skanggipama, ma bang·ahama, aro ian dakgipa prize-rangko man·ara. Aro banoniko prize-ko man·ade. Ian skanggipa changna, indake man·angjok, 50,000-ko mo. Hai, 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 prize apa, hai. Hai, name dongba hai. Trophy-ko niki, trophy-ko niki. Hai. Ya, jitbo, jitbo. Wai, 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 jago, jago.